Tolingi kobanda liyangani na biso ya mokolo ya lelo na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Mosantu. Aleluya, bokumisa Yawe. Esengo na moto oyo atosaka Yawe pe alingaka mitindo na ye. Bana na ye bakozala bato minene na mokili, pamba te Yawe abenisaka moto ya bosembo. Tika ete ngolu ya Yesu Masiya, bolingo ya Tata Nzambe, pe lisanga ya Molimo Mosantu ezala likolo na biso nyonso. Amen. Amen. Tokoyemba yimbila numéro 2. Zitusu fweni kwa kumbwa kukaka. Matondi. Sasaipi tokobondela. Tolingi kozongisa matondi na yo, Tata Nzambe, na mokolo ya lelo oyo opesi biso. Nzambe Tata, toye na ndako na yo. Tolingi kokumisa yo, tolingi konetola yo, Tata Nzambe. Sala ete liyangani oyo yo moko ozwa ebonga ya liboso. Mais mpo te tozali bato, limisa biso, sokola biso na makila ya Mwana na yo Yesu Masiya oyo esopana na ekulusu. Nzambe, tika ete na nsima ya kolimisa biso, Molimo na yo Mosantu ekonza kati na biso. Tambwisa liyangani oyo, ebandeli, katikati, tii suka. Nyonso oyo tokosala na kati ya liyangani oyo, yo moko zwa ebonga ya liboso. Tambwisa yo moko na se ya Molimo na yo. Nzambe, milimo nyonso etatolaka kombo na yo te, efanda nye. Na kombo na yo Yesu Masiya. Yesu, tika ete bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama na kati ya liyangani oyo. Mema mpe baoyo bazali nanu na nzela, mpo te elongo tokumisa kombo na yo. Na kombo na Yesu tosengi bongo. Amen. Amen. Tolingi kopesana bambote na liloba oyo ezali na mokanda ya Baloma. Romains chapitre 15, le verset 7. Elobi na biso boye: Accueillez-vous donc les uns les autres, comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Esengo ezalaka na bana na Nzambe ntango basanganaka. Ni kuna bamama, batata, tolingi ete biso nyonso toyaka malamu. Tata Nzambe apambola biso nyonso. Koyaka malamu na groupe d'animation, koyaka malamu na batata nyonso, koyaka malamu na bamama nyonso, koyaka mpe malamu na basali na Nzambe, koyaka malamu mpe na baoyo bazolanda biso epai na epai. Bino mpe boyaka malamu, tika ete Tata Nzambe apambola biso nyonso. Beto nyonso ke kutelama na beto ke kuzonza bika tukwiza kweto mu na Tata Nzambi katu. Alors, nzembo etoka kuna, topesana bambote. Batukembi mu zola kwa se. Akiese. Amayange. Kembo. Ayiswe. Beto zola kupesa pe mbote ya kingenga na mama Antoinette, muntu kena kulanda beto. Yandi pe, yandi me kusuka ntima na kwiza kuvwanda na beto kintwadi. Ye pe aya na ye. Tata Nzambe. Apambola ye, pe asalela ye ya Tokoloba na mama abondela, mama Antoinette, bondela mpo te Nzambe abongisa mitema na biso mpo na boyoki ya liloba na Nzambe. Tusambili. Tonda kwa Mfumu, kadi yandi wena wa mbote, e nlemvo andi usikilanga mu ntangu yi ka imani. Nzambi Tata ku zulu, Nzambi ya lulendo, Nzambi ya nkenda, o Mfumu ya lulendo. Matondo, matondo, a zulu matondo. Mu lokola kiauki, Mfumu. Oh, nani bendi ti tulenda kutakana mu ntangu yayi, Tata Nzambi. Matondo. Sikwa, zituswa, kemboswa. Bwabu Mfumu, bele neto tuka nsuka ti mu ntangu yayi, tutulili ya buka kiauti, mu kwiza sanisila nkumbu aku. Tuzololo kota mu nkembo wau, Mfumu. Bwabu ntangu ifweni, i tuzololo tia mamfumi na ma nge. Mfumu, ntangu ifweni, i tuzololo wa ma nge ma nlongo. O Mfumu, tizonza mu mo mamansoni ma utukubikili. Zunisa mitima mieto, Yave Nzambi, dispose nos cœurs. Tata, zunisa mitima. Kati mambu maku mabaka tifulu. O Mfumu, ka mu wa kaka ko. Mu simba mo, na mu sarila mo. Ni kuna Yave Nzambi, simba na sarila sielo kiaku, kibongele bonso canal, mu tudikila mu nsuka wau, Mfumu, fwa kimuntu kiandi, mpeve ya nge bika ya yala mu yandi, mpeve ya nge bika ya sala mu yandi, ngati katudikila buna bufwanakani, mitima mieto mia fuluka, Yave Nzambi utuwila. Mpeve aku kaka ya nlongo kayala lokola kiauki. Mpeve aku kaka ya nlongo kayala lukutukunu lwaulu. Mpeve aku kaka ya nlongo ya yitalala mu beto. Kemboso, sikwa, zituswa. Mu nkumbu ya nge, Nzambi ya moyo, na Yesu, Mfumu na Mvulusi, tulombele bo. Amen. Amen. Nzimbu yina ke kotisa beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Vo kulendi sala salu kya kinene ko. Matondi Nzambe Tata, tolingi koyoka liloba na yo na ntango oyo, loba na kati na biso, na kombo na Yesu tosengi bongo. Amen. Amen. Mambu ya beto ya kilumbu yayi ya kele na mukanda ya Luc. Luka, Luc 4, 40 à 41. Luc chapitre 4, le verset 40 et 41. Luka, kikapu ya 4, kibuku ya 40 na 41. Luc chapitre 4, 40 et 41. Lisons au nom du Seigneur. Beto ke kutanga yau na bandinga zole, Mu ke kutanga na Luputu, na papa beto ke kutangila beto yawu na Kikongo. Lisons au nom du Seigneur. Après le coucher du soleil, tous ceux qui avaient des malades, atteints de diverses maladies, les lui amenèrent. Il imposa les mains à chacun d'eux et il les guérit. Des démons aussi sortirent de beaucoup de personnes en criant et en disant : « Tu es le Fils de Dieu. » Mais il les menaça et ne leur permettait pas de parler, parce qu'ils savaient qu'il était le Christ. Bika beto kutanga na nkumbu ya Kristo. Ntangu bu ya dimina, babonsono bakala mbevo za yela kwa mpila mu mpila, babatwala kwa yandi. Wabanyakisa, bu kabatula moko va muntu muntu, mpeve za mbi mpe zavaika mu babingi, zaboka, zavova: Nge i Mwana Nzambi. Yandi wasemba zo, kayambula zo zavova ko, bu zazaya vo yandi i Kristo. Amen. Amen. Mambu yina beto ke na kulanda, to itu ya nsamu yina beto ke na kulanda, ya me kuzonza: Jésus guérit tous les maux. Jésus guérit tous les maux. Yesu ke kunyakisaka bamambu nyonso, to bimbevo nyonso, to bampasi nyonso. Jésus guérit tous les maux. Diambu ni diambu yina nge ke na yawu, Yesu kele na lulendo na kunyakisa nge. Les maux ni bamambu yina me kuzungidila beto, yina ke na kutarisa beto mpasi. Yesu ni mwana mosi ya Tata Nzambi. Yesu ni mvuluzi. Jésus, c'est le Sauveur. Le nom donné au Fils de Dieu, Sauveur. Celui qui est venu pour sauver l'humanité. Ni yandi muntu me kwiza na kunyakisa beto, na kusalisa beto. Guérir, c'est le verbe guérir. Délivrer d'une maladie ou d'un mal. Muntu yina me vanda na kimbevo, mais kimbevo ya yandi me nyaka. Il est délivré. Muntu me vanda na mpeve ya imbi, mpeve ya imbi yina me basika. Il est guéri d'un mal. Muntu yina ke kutala mpasi, mais Yesu me kwiza ni na kunyakisa bayina ke na mambu ya mpasi, na kusalisa bayina ke na kutala mpasi. Ni kuna bamama na batata, le texte que nous venons de lire, c'est Luc qui en est l'auteur. Donc, ni Luka muntu me kusonika yawu. Luka bandiki ve mulongoki, mais bandiki médecin. Et donc, Luc ke na kulakisa beto na but ya livre yayi: proposer un récit exact de la vie de Jésus-Christ et présenter Christ comme l'homme parfait et le sauveur de tous les hommes. Voici l'objectif, le but de ce livre. Yandi ke na kulakisa beto na makedika nyonso kizingu ya Yesu Kristo, na kulakisa beto ti Yesu kele muntu ya kulunga, ni mvuluzi ya beto. Yandi me kwiza na kuvuluza inza nyonso, samu ti luzolo ya yandi ti beto nyonso beto kuvuka. Ni kuna bamama na batata, mambu yayi beto me kutanga, Yesu ke me manisa culte, ba me basika na inzo, ba me kwenda kota na inzo ya Pierre. Et la belle-mère de Pierre vandiki na fièvre, vandi kusala yandi. Fièvre yandi ke na kutekita, dès que ba ke na kukota na inzo kuna, Yesu me kutala belle-mère ya Pierre. Yandi me kuzonza na fièvre: Batika na nzutu yayi. Na mama, fièvre me manisa. Fièvre me manisa. Bokono na ye esili. Abiki. Kana mwa pwasa wana. E na manima, awa, beto ke na kutala ti ba ke na sur le soir. Donc, bawu, Bayudayo, kilumbu ya samedi, ba vandi, ya yina ni sabbat ya bawu. Nge lenda kunyakisa ve muntu. E ba vandi kubanda vendredi soir jusqu'au samedi soir. Yina ni sabbat ya bawu. Lumingu ya beto. Beto ke sambilaka kilumbu ya lumingu, samu ti Yesu Kristo kufulukaka ni kilumbu ya lumingu. Bawu sabbat ya bawu vandiki samedi, mais ya vandi kubanda vendredi soir. Donc, yina ba ke na kota na samedi, nge lenda kusala ve ata kima, nge lenda kunyakisa ve mbevo. Ni kuna sabbat ke na kumanisa, na kokila yina, ni kuna babantu me kuzaba ti Yesu kele awa. Yesu kele awa. Ni kuna babantu me kukwiza, ba me nata bambevo mingi. Après le coucher du soleil, tous ceux qui avaient des malades atteints de diverses maladies les lui amenèrent. Ba me natina yandi bayina nyonso vandiki na bimbevo na bayinzo ya bawu. Ba me nata ya bawu na Yesu. Mais samu na inki ba me nata na Yesu? Samu ti ba me kubakula ti Yesu kele mvuluzi. Nge pele suka yayi, nge me katuka na inzo ya nge. Kimbevo ya nge yina nge me kwiza na yawu. Bakula ti Yesu kele mvuluzi. Yesu ke kunyakisaka bimbevo nyonso. Yesu ke kuyidikaka bamambu nyonso. Ni kuna babantu yina me kubakula. Yandi me kunyakisa ntete belle-mère ya Pierre. Awa, ave. Mu ke bumba mbevo ya munu ve, mu ke nata yawu na Yesu Kristo. Tango bamemi bango na Yesu Masiya, ata moto moko te azongaki na bokono na ye. Baoyo nyonso bamemaki na Yesu, babikaki. Babikaki. Ata muntu mosi ve kuvutukaka na kimbevo ya yandi. Ba me kunata bambevo na Yesu. Na Yesu me ku imposer bawu maboko. À l'imposition des mains. E beto ba ya nkaka, mpeve na kubasika, il faut ba imposer nge maboko. Kimbevo na kunyaka, parfois, l'imposition des mains est capitale. Ya ke kisalu, imposition des mains. Surtout ya bisielo ya Nzambi. Ni kuna Yesu, ba me kunatina yandi bambevo, ya me kutula bawu maboko. Na kibibila ke na kuzonza na beto ti, il imposa les mains à chacun d'eux et il les guérit. Il les guérit. Ba me kunyaka. Est-ce que nge na suka yayi, nge ke na kiminu ti Yesu lenda kunyakisa nge? Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il n'a point changé. Ce qu'il a fait hier avec ceux-là, nos aïeux, il peut le faire aussi aujourd'hui. Il n'a point changé. Yesu me kusoba ve. Yandi ke nyakisaka. Yandi ke nyakisa toujours. Vanda na kiminu, kimbevo ni kimbevo yina kele na nge, Yesu kele na lulendo na kuzonza na kimbevo yina, basika, na kimbevo pe me basika, me kutumama na ndinga ya Yesu Kristo. Na manima ya kunyakisa babimbevo yina, yandi ke na kubasisa maintenant bampeve ya yimbi. Au verset 41, on nous dit ceci : les démons aussi sortirent de beaucoup de personnes en criant et en disant : tu es le Fils de Dieu. Bampeve ya yimbi pe me kuzaba ti Yesu Kristo kele mwana ya Tata Nzambi. Bampeve ya imbi na nzutu ya nge, il faut ba kubakula ti Yesu kele mwana ya Tata Nzambi. E si ba me kubakula yaw, kubasika ba ke basika ya baw, na nkumbu ya Yesu. Na manima Yesu me kuzonza, je ne vous permets pas de parler. Yesu me kupermettre ve. Yandi me kuzonza ve na mpeve, zonza, yandi me kuzonza, tu n'as pas le droit de parler devant moi, parce que je suis le Fils de Dieu. Si mpeve ya imbi me kuzaba Yesu Kristo, c'est que pe yandi me zaba nge pe. Tu es le Fils de Dieu. Mais il les menaçait et ne leur permettait pas de parler. Il les menaçait et ne leur permettait pas de parler. Zaba yaw. Yesu, yandi ke na lulendo na zulu ya bampeve ya imbi, ni kuna yandi ke na kuzonza: Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Et ce pouvoir-là aussi a été donné aux chrétiens. De dire à un démon, sors. Et le démon aussi obéit. De dire au démon, ne parle pas, mais sors seulement. Et le démon aussi obéit comme Jésus. Parce que Jésus a dit, vous allez faire ces œuvres et vous les ferez les plus grandes. Beto pe na ntangu yayi, beto kuleka ke mingi ti Yesu me kusoba ve. Bampeve ya imbi ke kutumamanaka babana ya Tata Nzambi. Mais diambu mu ke zola kuzonza na beno awa, muntu ni muntu ve lenda kubasisa mpeve ya imbi. Il faut être en communion étroite avec ton Dieu pour dire à un démon, sors. Sans cela, le démon peut se retourner contre toi. Zaba yaw. Mu talaka quelque part, tant mu vandiki na formation pastorale, puisque ya vandiki fwela, bambevo vandi kwiza kuna, ba vandi sambila. Beto vandi sambila baw. Alors, papa mosi me kwiza na retraite kuna, na kwiza kusosa kizizi ya Tata Nzambi. Alors, papa yina, na kokila mosi yandi kwenda tala ditoko mosi vandiki na ba gale. Donc, maza vandi basikaka yandi na nzutu. Papa yina me kwiza kusosa kizizi ya Tata Nzambi. Mais tant me kuma kuna me tala mwana yina na kimbevo yina. Yandi me zonza, ah, depuis quand kimbevo ya ntama, papa? Depuis ntama. Mu ke na yaw kwa. Donc, viens, je vais prier pour toi. Papa yina me kwiza kusosa kizizi ya Tata Nzambi. Mais, awa, yandi zola kusambila mbevo. Yandi me kwenda, yandi me imposer yandi maboko. Yandi me sambila yandi. Na kusambila, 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 amen, amen. Mbasi na suka, ya vandi na kokila. Mbasi na suka, baka mwana yina me nyaka. Mais kimbevo yina me vanda na papa yina, na mwana yina me kuma na papa yina. C'est pour dire quoi? Que le papa là n'était pas en règle devant Dieu. Jésus, les démons lui obéissaient parce qu'il était l'homme parfait. Il avait le pouvoir. Il vivait une vie de sanctification. Il cherchait la face de Dieu à chaque instant. Mpeve ya imbi na muntu yina ke kukebaka bulongo ya Tata Nzambi. Ntango akoloba na molimo mabe, bima, milimo mabe wana ekobima. Ngana bampeve ya imbi ke kutumamanaka nge, yina nge ke ordonner ke ba. Bamama na batata, beto zaba ti bampeve ya imbi na kubasisa yaw, nge fwana kuvanda en règle. Sans cela, nous allons nous retrouver comme les enfants de Scéva. Bayina mpeve ya imbi kukatulaka bilele. Samu ti bavandi ve kulunga na ntadisi ya Tata Nzambi. Jésus guérit tous les maux. Suka yayi mama tata, diambu ya nge, Vanda kaka na kiminu ti Yesu kele mvuluzi. Na Yesu ke kunyakisaka bimbevo nyonso. Kangama na Yesu. Diata na insi ya bulongo yina nge ke sambila, Nzambi kuwa lusambulu ya nge. Bika Nzambi kusala ti mambu ya yandi kuzwa kifulu na bantima ya beto. Na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. 1 Pierre 5:7. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5:7. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5:7. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Bizitu biabio tuna twala. Kwa Yesu tata biabio. Zingolo zazo zena yandi. Oya zeto za kusaka. Zingolo zena Yesu. Ni na ntangu yayi beto zola kukota na lusambulu na kuyekola. Kimbevo ya nge, kimbevo na kimbevo yina ke na kukwamisa nge, zaba ti Yesu ke na lulendo. Mpeve ya imbi pe na kukwamisa nge, zaba ti Yesu ke na lulendo na kubasisa mpeve yina. Yekola kimbevo ya nge, yekola nzutu ya nge na Yesu Kristo, yandi kunyakisa nge. Na nge Tata Nzambi na suka yayi, beto zola kuyekola dibundu ya nge yina Yesu nge kwiza kufwila na dikulunsi. Yina nge me fuluka na bafwa. Nge me zwa lulendo nyonso na kunyakisa, na kubasisa bampeve ya imbi. Suka yayi, ba ya nge Tata Nzambi me kukwiza na bimbevo. Mais mutindu beto me kuyiba bizitu ya beto, yawu yayi Tata Nzambi, beto me kunata yawu na ntadisi na nge. Nyakisa. Nyakisa. Nyakisa mama yayi. Nyakisa tata yayi. Nyakisa ndumba yayi. Nyakisa ditoko yayi. Tata Nzambi, nge kele Nzambi ya lunyakusu. Tu es le Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit par ses meurtrissures. Laisse que tes meurtrissures puissent avoir un impact, Seigneur, dans nos vies. Maintenant, Jésus, guéris, communique la guérison dans nos vies, Père éternel. Nous prenons aussi autorité sur les démons, Père éternel. Les maris de nuit, les femmes de nuit, la nourriture nocturne qui empêche tes enfants de vivre une vie épanouie. Jésus, maintenant nous te prions que ces démons puissent sortir. Les démons doivent obéir à la volonté de Dieu. Les démons doivent obéir à la puissance de Jésus. Le nom de Jésus qui est au-dessus de tout nom, afin que tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus est Seigneur. La maladie et les démons doivent confesser en ce matin que toi tu es Seigneur. Et si tu es Seigneur, Seigneur, tu vas guérir tes enfants ici présents. Yesu, ti lambula diboko ya nge, mutindu nge kulambulaka yawu na bayina vandiki na bimbevo. Lambula diboko ya nge na kilokola yayi, na bayina ke na kukwamuswa, Yesu, na bimbevo ya mutindu na mutindu. Kimbevo kele ve ina lenda kutungurila luzolo ya nge. Matondo na yina nge ke wilaka beto. Kembo swa na zitiswa ya nge na nkumbu ya Yesu, yina kele Mfumu na Mvuluzi, beto me kulomba mutindu yina. Amen. Amen. Na kilokola yayi ni kuvutula kaka matondo na beto nyonso bantu me kulanda culte yayi. Batata, bamama, bayina me kukwiza kilumbu ya ntete pe, beto nyonso beto kuvutuka na kiyenge ya Mfumu, na mambu ke na kuzonza na beto ti Jésus guérit tous les maux. Kwenda na kiminu nyonso ti Yesu me kunyakisa nge. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bika Nzambi kusakumuna beto nyonso. Na bayina me kulanda beto pe en ligne, crois seulement que le Seigneur guérit tous les maux. Et je communique la guérison dans ta vie maintenant au nom de Jésus. Amen. Amen. Nzimbu na manima pour que beto kusambila. Mu nzila ni Yesu ntwalanga. Tolingi kotonda yo, Tata Nzambe, na tongo ya lelo, oyo osali ete baoyo bazali na bokono babika, baoyo bazalaki na milimo mabe ebima. Bana na yo babandi kokota na bandako, Yesu Masiya, na kati na kimia na yo. Yesu, sala ete kimia na yo ewumela kati na biso. Nzambi ya lulendo, ntangu me kulunga, ina ba ya nge zola kuvutuka na bainzo, kwenda na bawu. Muntu muntu na kisalu ya yandi. Kilumbu yayi kuvanda kilumbu ya lusakumunu, ya lunyakusu na beto nyonso. Bieka dibundu ya nge, samu ti nge kele Nzambi ya mbiekolo, na nkumbu ya Yesu. Nge yandi Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Bika beto kutambula lusakumunu ya Mfumu. Lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi ni Tata ya beto, kintwadi ya Mpeve ya Longo, kunyakisa beto nyonso na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen.